tere Youtube , et täna tahaksin tuua teie ette Race Driver Grid , aga tänases videos ma arvan , et pulli siin ei saa , aga no kommenteerida ma ka ei viitsi , et ma lihtsalt näitan teile oma sõidustiili nagu , et aga noh , siin on ikka edasijõudnute grupp ja mul oli raskusi ka , et nautige , et ma nagu panen ralli käima , et kommenteerige , mis te arvate sõidustiilist , kui on vaja , siis muudan , pakkuge taktikaid , kõike paha ükstapuha ja läks . Vau , natuke räpane . et nagu , et rahvas , et siukseid videoid hakkab juurde tulema , et nagu ma tahan enda sõidustiili jäädvustada , et nagu ralli ka natuke läheb peale mulle ja jäädvustada natuke sõidustiili ka ikka . aga no praegu , mis see raisk . ei no praegu on esimene , aga lõpuks maksab vist midagi kõrget , et oi putsi , külg pontoon ka praegu . mida vittu , juba lemmis . alles ostsin seda pidi , no täitsa pekku . viimane ring , ilge proovikivi . taga on ikka väga kange tiim . kuradi munn raisk . ise oma siit , oh sõbut , sädet lendab .
ja fail, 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 ja fail. Ossa muin, flashbackit olid otsas. Ja. Ja.